Salam serakup enggau salam tabi basa semua tu Berita Iban TVS jam 7 malam begulai enggau aku Setio Dawi. Kita lanjur ngagai isi berita. Tu pengerembai berita COVID-19. Sarawak ngerikutka lapan kes positif baru COVID-19 sehari tu, iya nya tujuh kes di Pelilih Kuching enggau siti kes di Pelilih Lawas. Tu nyadika penyampau semua kes positif COVID-19 di Sarawak nambah ngagai 1,019 kes. Chairman Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Negeri Sarawak JPBNS, Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah, tujuh kes diripotka di Pelilih Kuching ti udah peresa bisi kontak semak enggau kes positif lalu dikategorika kes berampit di kandang menua. Ba Pelilih Lawas, siti kes iya nya kes ti ke 1019 ngaul siku lelaki peranak menua tu ti udah beperesa Covid 19 bisi sejarah baru pulai ari Sabah kena tujuh November 2020. Semua kes udah dipasukka ba wad isolasyen sepital ngambika diperubat. Hari ini, daerah Kuching kekal berstatus merah dengan jumlah keseluruhan seramai 125 orang kes jangkitan tempatan dilaporkan dalam tempoh 14 hari yang lepas. Daerah Kuching, daerah Miri, Lundu dan Limbang juga telah berstatus kuning. Ini menjadikan jumlah daerah yang berstatus merah 1 buah daerah, 3 berstatus kuning dan 36 daerah di Sarawak masih kekal status hijau. Kelimpah ari nya, bisi 22 iku udah suman enggau dikemendarka pansut ari sepital. 16 iku ari Sepital Besai Sarawak enggau 6 iku ari Sepital Miri. Penyampau 118 iku benung diperubat di sepital. Sehari tu mega 13 PUI baru diripotka enggau 3 PUI agi nganti pemutus peresa makmal. Agih Belanja Sarawak 2021 ngemeratka pemansang perengkaguna utiliti kelebih agi di kandang menua pesisir. Tu nyengkaum nyendiaka bekal karan enggau bekal ai. Ku Menteri Muda Utiliti Bekal Ai Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi, Opis Menteri Utiliti Sarawak senaka ulih nentuka perengkaguna tu dikemansang enggau chakah. Pekara tu seririh enggau juluk Perintah Sarawak deka tetiap ruang bilik di selampur negeri ba taun 2025 disikap enggau bekal ai beresi sereta bekal karan 24 jam. Untuk bekalan air di seluruh negeri Sarawak, bermula usaha kita yang dilakukan di peringkat kementerian ialah bermula pada rancangan Malaysia yang ke-11 dan diterus sambung dalam perancangan kita dalam rancangan Malaysia yang ke-12. Setakat ini, pihak kementerian telah pun menyediakan hampir 322 projek yang skala besar dan skala kecil yang kita senaraikan dalam program pembangunan yang disebut sebagai projek rakyat. Ia madah 322 projek nya ti beungkus 4 bilion ringgit udah dikemendarka perintah negeri lalu dikena ngemansang mayuh bengkah sistem mekal ke ai di serata negeri ari selatan nyentuk ke utara. Entara iya nyediaka paip ai, ngaga tangki atas tanah, tangki ba aras tinggi, pengepap ai, endur nimbun ai enggau komponen bukai ke ulih mekalka bekal ai beresi di selampur negeri Sarawak. Iya nambah enti semak 322 projek tu udah tembu, dikarapka juluk perintah negeri deka nyapai 97% bekal ai nyentuk ke taun 2022 nyentuk ke 2023 nyadi nyata. Projek kedua yang telah pun diberi penekanan pada peringkat kementerian ialah untuk memastikan bahawa masyarakat kita yang tinggal di kawasan luar bandar dan pedalaman yang tidak dapat dibekalkan dengan grid air ataupun paip air secara terus dapat juga mendapat bekalan air. Jadi pihak kementerian telah pun menyediakan satu program khas yang disebut sebagai Sarawak Alternative Water Supply ataupun SAWAS, di mana pendapatan-pendapatan yang jauh berada di kawasan pedalaman disediakan dengan satu sistem bekalan air sendiri dan sistem ini akan menapiskan bekalan air yang diperolehi sama ada daripada sungai, daripada gunung ataupun daripada apa saja sumber yang ada di kawasan tersebut dan ditapiskan dan menghasilkan air bersih yang dapat digunakan oleh masyarakat tempatan. Terang ya, projek SAWAS tu udah berengkah diperjalaika ke nyawari tahun 2017 enggau barengat keterubah bak tahunnya. Opis Menteri udah mekalka projek sawas tu ngagai 22 kampung enggau rumah panjai. Projek tu mega udah meri pemaik ngagai 594 ruang bilik. Iya mansutka jaku nya lebuh dikerandau pengarang berita TVS maya Hari Empat. Opis Menteri Utiliti udah berengkah nganjung tangki ai ba endur ke suah napi penanggul bekal ai lebuh musin kemarau. Taja pen sida udah bisi nerima bekal ai ngelama tu. Menteri Muda Utiliti Bekal Ai Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi madah ba taun 2018 enggau 2019, 20,371 tangki ai udah dianjung ke semua genturung pendiau di selampur Sarawak. Dan pada tahun ini hingga tahun 2021, sebanyak 35,534 lagi tangki air akan dihantar ke kawasan-kawasan yang terlibat. Dan pada masa yang sama juga sejak tahun lepas, ataupun sejak tahun 2018, Kerajaan Sarawak telah pun memberi apa disebut sebagai program air percuma, di mana setiap isi rumah di Sarawak akan menikmati air percuma sebanyak 11,300 liter ataupun bersamaan dengan lima ringgit rebate dalam bil bulanan air mereka setiap bulan. Kuya nakak ke dia tu 600,000 ruang bilik ngasai ke pemain ari program air percuma tu. Lebuh berjurai ke agih belanja minggu tu, Kepala Menteri udah ngemendar ke mayuh macam bantu ngagai rakyat dengan bantu khas Sarawakku Sayang BKSS. Bagi bekal air baru BKSS, perintah meri diskaun 10 nyentuk ke 25% ngagai pengguna domestik ngau komersial. Bertemu baru. Perintah negeri bisik polisi berjalai ke syarat 30% hari agih belanja pemansang ninting tahun, Opis Menteri Opis Ngau Agensi Tengau Penyerta Kontraktor Bumi Putra. Kementeri Muda Perdagangan Antarabangsa Ngau Industri, Terminal Industri Ngau Pemansang Orang Dagang Datuk Malcolm Mussen Lamoh. Polisi tu natak penyerta kontraktor Bumi Putra semina bagi projek tengena agih belanja perintah negeri Aceh. Oleh yang demikian, ia tidak terpakai bagi sektor-sektor industri yang dikawal oleh pihak swasta seperti di zon perindustrian Kedurong dan Taman Perindustrian Semelaju. Justru itu, saya menggalakkan juga agar pihak swasta memberi peluang yang sama dan keutamaan kepada kontraktor Bumi Putra dalam projek-projek yang mereka laksanakan, asalkan mereka berkelayakan dan berkebolehan. Terima kasih. Ku iya, bagi projek-projek bak baruh BDA, kenyawari tahun 2008, BC 36 kontrak ngau penyampau sebilion ringgit udah diperjalai ke kontraktor setempat. Hari penyampaunya 16 kontrak ngau penyampau 500 juta ringgit udah diberi ngagai kontraktor Bumi Putra. Tidak termasuk pembinaan kilang yang dilaksanakan oleh pelabur-pelabur di Taman Perindustrian Semelaju. Sebagai contoh, Sarawak Energy Berhad telah melaksanakan polisi perolehan untuk vendor Bumi Putra seperti berikut. 1, minimum 30% dari jumlah nilai kerja yang dilaksanakan dalam tempoh 1 tahun haruslah diperuntukkan kepada kontraktor Bumi Putra. Kedua, sebut harga atau tender kerja di bawah RM 350,000 haruslah dihadkan kepada kontraktor Bumi Putra. Tambah Malcolm, ketiga, sebut rega tau ke tinda bekal, servis ngau pengawak berunding bak baruah 200,000 ringgit mesti ditatak ngagai Bumi Putra. Kelimpah harinya bagi pelilih Bintulu, penyampau 124 juta ringgit, kengal 129 kontrak udah diberi ngagai kontraktor Bumi Putra RESEB. 55 kontrak ti berungkus 65 juta ringgit, ianya bak Tanjung Kidurong, ngau 5 kontrak ti berungkus 10 juta ringgit di Samalaju. Ia masuk ke jakutnya lebuh nyaut tanya ari Kaban Kunsil Negeri Adun Samalaju, Majang Renggi, bak Aum Kunsil Negeri Dun, Maya Ari 4. Berita bukai. Bertanam bertupik endang ditemu oleh mansud ke hasil penatai kebesai kelebih ungkup rakyat kemendam di menua pesisir. Maya jinsi baka Urda HDA NRD sada ngau kebukai oleh mantuk rakyat ngemansang ke tanah sidak. Kop Pengelicakanan Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan Unimas, Profesor Madya Doktor Nelson Alan Mersat, dia tu menua ngemerat ke perkara Tidik Kumbai Food Security ianya pengelikun pemakai. Tang Siti bunyi ke disebut aku ranya ke balat lagi. Beguna ke kitai ngena asil ngena tanah kitai di menua pesisir nya laban diatu orang benung ngenang masalah nama penanggul food security. Reti nya tadi kitai mesti enda tau enda bejaga laban enti kitai enda bejaga kitai kena empas kena pangka nama nya penanggul food security ke diatu benung siti ari agenda ke besai ba peringkat dunya nyadi kitai deka tusah. Nyadi di Sarawak tu kitai bisi tanah lalu semina kitai nguna Bala rayat nambahka pengerindu sida iya ba pengawa betanam tupi awak ke ulih ngena aset sekali ke puku enggau mudal ke bisi dia lalu disembar enggau polisi sekali ke program perintah ke deka deka nulung ngemansangka luar bandar. Ku iya, ejensi perintah sekalika ba renggat kandang menua mit, pelilih, negeri enggau perintah besai bisi nyendiaka program tauka kus bagi orang ke ngembuan pengerindu ngaul diri dalam sukut betanam betupi tu. Kelebih agi bagi sida ke deka nguji ngena chara baru baka fertigation. Nelson madah engka bisi ari sekeda kus nya enda pechuma tang tu tau nyadi peransang ngagai mensia mayuh ke deka ngaul diri ba pengawa bekebun bepelasarka teknologi baru. Pekara tu chukup beguna ngambika kitai ulih nitihka pengerembai baru iya nya nuju chara ekonomi digital. Internet of Things, IoT, tu begunaka bungkur internet laban tu siti ari chara ke mantu rayat lebih mujur agi ba pengawa nya seraya nyungkak agi penatai pemisi sida. Iya mansutka jaku nya lebuh dikerandau pengarang berita TVS ba Opis SMG maya Hari Tiga. Berita nya tadi ngujungka Berita Iban TVS jam 7 malam begulai enggau aku Studio Terus mengkang begulai enggau kami ba TVS ninting hari. Aku madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih semua.